кои су дошли во ресторан Јеличе. Најпрво сакам да се захвалим што во све врсти, во све струки имаме луѓи. Денеска и екипа Радио Бамус и студио Зипоток гостуе тоде. Значи, озване се као гости, а концерт одржава акции. Најпрво ќе опрашаме кога се осеќа и оваа младина која пристигнала сегмата на оваа сваж звезду, што очекува од него и што чекате. А имаме директни пренос преку наш Фејсбук, преку Радио Бамус. Публико, а се чуеме со вас? Ало, публика, се чуеме? Ево звук од шапланина иде. Господине, кажете што очекува наша и ваша публика. Pre svega mislim što babeka se osjećam evo već što je na trećina, publika mnogo dobro, možda zamisliš kad se osjećam kad će biti svi. Moja glas me sjedi nedovoljno. Daneska stvarno mislim po moje mišljenje da će biti jedan stvarno jak show. Specijalno za tija što uživaju u moje pesme i specijalno za tija što cijene tija što radim, jer stvarno je što radim nije igračka. Svako što zna što me prati za početak zna kolikav napor što uložim u sve oja i vi sada sve najbolje i da uživate. Јас само еднаш сакам да поздравим све присутна публика која ќе ужива во овој програм и све наши слушалци и пратиоци кои се директно на наш профил. Пријатно уживајте, свако добро. Ево идеме. Сега, идеме, Serame, soglасne gluposti insta na mame, tu čovjek ga je duše vjade, teret gozog su odrogovade. Modu i nije zakaraj pavar, fašizam i racizam, pravda je trebala i nikad, ali nikaj daj, kad postoje veri, sviri, daj, iskrivene novineni pravila je vaše, da i ne znam, majmuni bi imali nešto da kaže, može biti šuale grčki, ali nisu šuale, može biti grupo, a neko je čitali, moji žive za lajk, sobije se rane, se razne gluposti insta na mame, tučo gledaj gajluje, je tučne vjade, teret mozog, pa su odrogovade. Prečeske napise pod sebe čuje, trice priceluje sve granice, ne možda im ličiš, nisi online mrzi čuje, online grli ređa, online tiši živi, on je online ređa, od si Wikipedia, on je intelektualec, neka je ministar, on do švera biti mijanec, krive očari što postavljate vladari, jer traguje šabani, online ste novinari, moje žive za lajk, sudija se rane, so razne gluposti i sve na mame, tuđo glede gajluje, jer tučne vjade, teret mozog, pa so odrogovade. Jedna od farma dobila koronavirus, ja to spravi farma dobi procenat 10 minut. Video od seca izmena bila vaga, i rat predvidela baba Vanga. Kabe je zdravo, te kabe nije zdravo, ako je čudljivo, pokažuje pravo. Napravite realisti da zabraviš na istina, Zasnizela do dosega srca, poslušajte radelica, a mladek je zanima instra zane, jer drugom psuje date, tija nema veze, ajde smije da šale, niti da se smije, niti nešto da skrije, nema je nikako nije. Nije mi treba same da mene lošade, da otvore toči, da viđe čovjek oči, a svi hoće to doma, iPhone za dete odmah, ali kad će naraste, prašuje mi kaste, ali imate će go ženi sve će mu dade me, on nije jenzin. U strunici ušli za meni govorite na druga, i pali deka i je duša meka. Govore na mene znači, deće ne zna da ne treba, ne znamo skutači ga će znači. A naša mi katastrofa, goreća kad katastrofa, da stane tu mene, moram umre, da će me vide. Ja vam će četnice toga ne pise, što si dočekala pusta finice, ima porne cele na stolice večer, cele igrice. Ne znam je demokratija ili ne znam što je. Kad se drugete tako će činiti tenije, što sakate biti ste po materini, idite što vi gopi radite, a na staro će se vratiti. Druga strana mušice rešo, ne čuje za vesele, jer vaše kesuje se rešo se živo umreni. Iskockali sve, pa doma se nagurene, takve se baš suzi, nam čore goru suzi, žena će te pa.
не ти крива пред. Сани ради скоко, а за тебе нема не. И тая шо да кривиш од незино злато живиш, зачувала капа, нека си ти од пустата. Дете се загрешило, не направиле маджие. Дете пороспие, ali da rečat sramete, nemaj da mu javete, a ne oproke го žalete. Kako je, ne znamo naše grešilo, i ovdje se živi. Jer te pozime, ulagajte sve ime. Malo noća šete, ali dvija smira vode. A zato ti vedo, neko ti da šedo, da go viduješ i maziš, a ne da pogaziš. Malo te majke žele, jer što da bira vode, koliko pa suzi ime, toliko menko i neme. A nikomu će pukne film da postane briste. Pački tvoji su gas, je prehitne. Сега сни нека вратен филм, какво било време старо, во све куче ка се ткало под печери, ка се идвало дете со детето се играло, поштрујење доримало, лице ка се смијало, заем додавало, можда имало помало, а супер се живувало. Kad sednem na Facebook, ne znam kada stavim. Kad nisam na Facebook, cijelo ću ostavim. Smalno čatam, so nekoga pišem i sedim na Facebook. Zemno ću ne spijem, neka moja stavila slika. Dadem like, segara i nika. Jasno pregovara, kad naša da ne smetam, ne smetaš ti. Možda ja tebe ti smetam. Ćao, kasi, što imaš onima? Fokušene, višnice vrema. Da jako zbogti, nešto umro pišite, ako ne znate. Uopšte ne se javajte, se javljam ova, zato što sam gramula. Bolje to ne sam usputla, na Facebook sam razmula. Želi da te špastu, ne praša ona, da ju dalje pasu, pa da prećeš dana mrš. Jedna pesma ona na statusu objavila, stavi like, normalno mi se javila, potezla na taj profil, da slike me gledala, slike odmah komentirala, stavi status, da sam povezan, piše srećno su koga si povezan, a ja sve da reći, ovdje naša ću ti kažem, bezlične preko ime, neću da se znajmem, čao, kasi, što imaš onima, fokušene, piše se vrema, da jako znate, nešto umro pišite, ako ne znate, uopšte ne se javajte, niko je na Facebook, sudajke se pišuje, niko je samo igra poker, gluposti objavlje, još jednog kluba ti zahtjev za igrica, ćete sedim od svet, ne samo ženkerica, I last week sam napišao lepa, znamo da sam lepa, nećemo sam sveta, kakva neka si, lake nevaspitana, drvišta za sebe, kašo te naučila mano. Svakoj možda najsuma nacija, nije ti se nekua čudna kombinacija. Svakoj saka da vidi prvna lista, retko od njih koji ne bi komunista. Kaže svi za nekoj demokracije, iznapajlje Bogora, bukana partije. Svakoj na veseli su razne zastave, ne liče na sela nego na svetske ambasade. Kako je i nas, zašto da krijeni, će dođe vreme, sebe će se smijeni, svi ne vike nije svi, komu što će zapreli, ja ne znam što će im svi, ja ne smije ni zaseli, svi pred izbori, čeka ime općinina Bogora, nek ti izmisle više drugo, im ga zname hajekora, dostate više, od umne ih smešati, samo za izbori, toga će se smešati, i svako od njih brani svoje interesi, svi kritikuje od genija koje si. Idemo se da oprešena pauza. Ona je najlična gorka, srce opasnika migleka, meni se sviđa jabojka. Sve šare karikam na samo, da i kažem sakam na samo, srce mu je znaje odavno, odavno te ima odbran. Snaga je plana, sve stiša sakam ja, kazano reklama, kazamo spod, tišaka je plana, sve stiša sakam ja, kazamo reklama, kazamo spod.
Oxy is the best. Yeah, man. Come on, man. Ime me za Šabanjera.